tètè là kórí ọlọ́lá máa pè é rán níṣẹ́. Ẹ̀dá mi tètè là kẹ́dá ọlọ́lá máa pè é rán níṣẹ́. Orí mi má sùn ẹ̀dá mi má tògbé pín mi má falala mi ò fẹ́ ṣe lálálà kàkà kọ́wọ́ ọmọ aráyé má kà mí fi kádàrá mi làkàlàkà. Ọlọ́mọ àjíkí jẹ́ kí n wọ́n níwọ̀n nítumọ̀ nímọ̀ má jẹun gógógó káyé mọ̀ mí káàkiri àgbálá ayé kí n ládùn lóyin mọ́mọ́ ọlọ́mọ àjígẹ̀. Orí mi jà fún mi ẹ̀dá mi jà fún mi má jẹ́ kí n jàjàjà kọ́ máa ráyé já mi nípa tẹ̀sán mi jàjáde àpẹ̀rẹ̀ kí n kígbe gbà mí ní gbangba. Orí wá fèrè fare gbogbo wá bá mi má jẹun kùkùkù tògótògó lógo jùlọ má jẹ fèrè tire gbogbo rántí re gbogbo eré gbogbo wá filé mi ṣe bùgbé. Mo tí mo forí balẹ̀ fọlórí àyànpín àyànmọ́ onímọ̀ràn tí ó dán mọ́nàmọ́ lójú ó dọ̀ dànù orí wá fi mí hàn jẹ́ kọ́ máa ráyé dá mi mọ̀. Mo fẹ́ lówó lọ́wọ́ bíi bọ̀rọ̀ kìíní tí tẹ̀rù tọmọ ń wárí fún mo fẹ́ làlàlà bí ẹlẹ́wù ẹ̀tù tásìrì òtún kí n má fò tútù fi gbèsè ló gbà. Orí má jẹ́ ń jẹ̀ bí aṣẹ̀dá má jẹ́ ń jẹ̀ kóró ká ṣe bàjẹ́ bá lè jẹyàn wọn ní ṣu. Àtẹ̀fún dí afọ́kànlénírínwó irúmọlẹ̀ àtẹ̀fún ọyìn orí awo orí dí afórí lọ sóde àpérè. Ẹ̀bùrí nìkan ló sìn orí gbóná jòrìṣà lọ nígbòrí ńlá ni orí gbani kí lòrìṣà ń wò. Orí bá mi gbẹ́rù mi má jẹ́ kí n dẹrù fẹ́lẹ́rù wá sọ mí dẹrù jẹ̀jẹ̀ ní gbogbo lẹ́rù jẹ̀jẹ̀ lójú abínú ẹni. Orí mo fẹ́ ṣòwò mo fẹ́ lówó lọ́wọ́ kí n bóde pàdé ní kọ̀rọ̀ ní gbàgede àwọn lọ́rọ̀. Orí mo fẹ́ kọ́lé àkọ́gbé mo fẹ́ kọ́lé àkọrìn kí n má rárìn rádẹ́ni ìranù lójú ọmọ aráyé. Mi ò fẹ́ gbé wuri ṣàgbèrè kí n tó dún lórí mi fẹ́ jalè kí tó dún olúwa sọ mí dẹni gíga tó dà alága tí ó ṣègbéraga o. Orí mo fẹ́ láya dúmọ̀ràdán tó lẹ́dọ̀ lọ́rùn tó ṣẹ̀kẹ́ jọ̀bọ̀jọ̀bọ̀ bí ẹ̀fọ́ etídùn àgùntàṣọ́ lò tó mọ́ lóló. Orí fún mi lọ́bọ̀ tí ó yàn jújú gbogbo àwọn ẹlẹgbẹ́ lọ́jọ́jọ́jọ́. Orí má jẹ́ kí ṣubú jẹ́ kí n ṣe dédé lòbú kí gbogbo ọ̀tá fi sùúrù wò mí níbi tí mo ti ń gbéṣu kanú kọ́ balẹ̀ jẹ́ ẹran oníṣu jẹ́ kí n ṣe dédé lòbú ẹlẹ́bùrú ìkẹ́. Orí má jẹ́ ń bẹ́ kú sùn má jẹ́ ń bẹ́ kú òṣè má jẹ́ ó jẹ́ tèmi àbámọ̀ di gbóréré. Ìgbélé ayé jèrè ṣe rere kí n fèrè jẹ̀kọ́ má jẹ́ kí n dẹni ẹ̀kọ́ ní kọ̀kọ̀ ní gbangba. Fire gbogbo tó lóore mi jíbùkún aláàánú mi kó má rí dààmú fire gbogbo wa mi rí. Orí jẹ́ kó rí yọmí má jẹ́ kó máa ráyé yọ̀ mí kí n bá lè fi tayọ̀tayọ̀ ṣàjọyọ̀ lọ́jọ́ ayọ̀. Orí sọ mí dà pátápàrọ̀ ọkùnrin ogun tí ó lágùn lójú ogun nítorí ogun kílẹ̀ rẹ̀ abalẹ̀ gún bí takọ̀gùn tí kì í ṣàgùn má níyè. Orí mi àsùnjí ọgbọ́n olóbì àyànrè igba irúmọlẹ̀ kàṣà ìrípa orí pàbí ó yàn pèrègèdè ariwo sọ lọ́dọ̀ àṣẹ̀dá. Orí dọba gbogbo wọn láàrin gbùngbùn orí làyàn mọ́ pẹ̀lẹ́kùtù ọ̀tọ̀ orí pọ̀ pèrègèdè wọ́n borí fi gagbága jùlọ. Orí dórí ìṣàsíta àjàlámọ̀ fìnàfìnà orí dá fàdìrọ̀kìnrọ̀kìn orí dá màkàsí ó ń tanná sílé ayé ọmọ aráyé ń bọ̀wọ́ níbùgbé wọn orí là bá bọ̀. Orí ọ̀ka ni mo jẹ́ fọ́ká lójú kan má jẹ́ sọ́nà ní kí n tó rọwọ́ mu lọ sẹ́nu àìrìn pé jò ní jọ́ méjò níyà orí má dà mí dá bùkátà mi mo bẹ̀bẹ̀. Sọ́yàn bàbá aṣọ àlárì bá bẹ̀wù orí ní gbeni tá a fi dádé owó ìpín ní gbeni tá a fi wéjì gbàrà ẹlẹ́kẹ̀. Olórí lọ ní rìṣà láàrin lọ́balọ́ba orí tó dádé inú agogo dẹni tiwa ọrùn tó wéjì gbàrà lẹ̀kẹ̀ inú agogo dẹni tiwa. Orí mi jà fún orí agbe ní jà fágbó orí àlùkò ní jà fálùkò orí ọ̀kín ló mú jọba láàrin ẹyẹkẹyẹ orí kìnìún ló mú jọba láàrin ẹranko. Ọrùn tó lò má ṣàjà aṣọ ọba ti ń tanná yanranyanran. Orí mi wo bire gbé mi díẹ̀ dá mi wo bire sì mí dè jẹ́ ká láàánú wá mi rí má jẹ́ kí n dẹni àrìnù kí n tó dẹni àwárí. Má jẹ́ kí n kú tògótògó kí n rọ́gọlù ẹ̀yìn onígbìyànjú láṣẹ dáwà wá dé gbìyànjú mi ládé ní dédédédédé iyebíye. Orí ẹni làjí kí orí ẹni làjí jẹ́ orí làbábọ̀ àbáfòrìṣà sílẹ̀ nígbà tí kú pa ni kí lòrìṣà ń wò. Orí jẹ́ kí n rórí mi sìn kí n má sin kọ́kọ́rọ́ oníkọ́kọ́rọ́ kú àṣeyè lálápọ̀ ń ṣepo jẹ́ kí n ṣàṣeyege káàkiri àgbáńlá ayé. Orílẹ̀ ẹja fi ń labú orí làkùkọ dìé fi rúgbe lórí káàkiri àgbáńlá ayé orí mi jà fún mi orí mi tètè làkórí ọlọ́lá má pè mí rán níṣẹ́. Èmi ló kàn láti gbé gbọ́pẹ́ ò láyé. Èmi ló kàn láti ṣe ohun tẹ́gbẹ́ mi ṣe. Èmi ló kàn láti fi fún Jésù. Ẹ wá bá mi yọ̀. Èmi ló kàn láti gbé gbọ́pẹ́ ò láyé. Èmi ló kàn láti ṣe ohun tẹ́gbẹ́ mi ṣe.